Ɛ nir malä kɛ nhiam kɛ naath diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Ɛ ti kɔn kɛ lɛr ti ji̱ diet ti bi kɔn kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ɛ nɛmɛ ɛ general update, ɛ mi dee thom ni jɛ kɛn i̱ diaal kɔn la Nuɛri kɛ ta̱a̱ da̱a̱n a ci ŋua̱r den la̱t kɛ jɛ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Par Kuɔl, ɛ banɛ ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä Juba. Ɛ kɛn jɛn kui̱ kumɛ kä Kiir Mayardit ɛ näk Nuɛri mɛn tämɛ, ɛ rɛy dhuaaran, ɛ kä Pangak cu mɛn guäthin kɔ̱kiɛn. Ɛ kɔn kua kɔn target ɛlɔ̱ŋ, so go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɔn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuni. Ɛ ɛŋu kua kɔn target kɛ jɛ mɔni ɛ kumɛ Kiir Mayardit. So, ɛ mɛn banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam, ɛ cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛy da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk rɛy wec kä Pangak kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec. Ɛ gua̱a̱th in ci ri̱i̱t nhial duŋ Kiir Mayardit cɛ bo̱k. Ɛ ga̱n cimni da̱ŋ rɛw, ɛ kɛ drone kɛl. Ɛ drone mɔ ja̱l kɛ ni jɛ tet, ɛ la ga̱n cimni, ɛ ti na rɛydiɛn. So kɛ ci kɛn dhɔran wi̱ni mi ci kɛn ɛ cu mak, ɛ kä ci kɛn naath ci kɛn kɛ näk rɛy, ɛ Médecins Sans Frontières, ɛ dee kɔn cal ɛnɔnɔ, ce̱tkɛ duel wal ɛn daanɔ ti na rɛydɛ, ɛ mi cal kɛ Alaska Hospital, ɛ kiɛ, ɛ Main Hospital rɛy wec, ɛ kä Pangak, Kol Pangak. So ala Médecins Sans Frontières ala kɛn kɛ ni ti kɔn ala wala ka thop kɛ rɛy dhuaar in mi ci tuɔɔk thi̱n, ɛ ci kɛn report ci kɛn ɛ thop ci kɛn ɛ ka̱m, ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ci riɛk cɛ rɔɔdɛ la̱t ɛ walɛ. So min ɛmɛ bi kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö riɛk ɛ daanɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t rɛy wi̱c kä Pangak ca jɛ liŋ ɛn walɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So kui̱c ɛmɔ, ɛ bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca liŋ already. Ɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ Nuɛr cɛ kɛ näk. Ɛ kä cɛ gaat cɛ kɛ näk bäni, kä cɛ na nyɔk mi bo̱kä kɛ, ɛ kɛ rɛy nhial. So nɛmɛ ɛ mi ca ŋa̱c already wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ, ɛ jɛn ɣöö banɛ ku la̱ri, ɛ rɔ̱dan lär ɛn ɣöö ɛŋu mi la next kä kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Ɛ unity dan ja̱a̱ni, kiɛ madan ja̱a̱ni, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔr gaŋ kɛ jɛ. Ko ɛn kumɛ Kiir Mayardit mɛn ca lat, ɛ kɛn i̱ ci kɛn kɔn bi päl bikɛ kɔn yi̱k näk ciɛ mɛn cikɛ kɔn da̱k already. So kä näkdiɛn kɛ kɔn ɣöö bi kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛr bi kɛn kɛ target. Mainly Nuɛr White Army ko ŋäc kɔn kɔn diaal kɛ kɔn, ɛ jiec ɛn Bor. Ɛnɔnɔ mi ji̱n gat Nuɛr ɛ ji̱n jiec ɛn Bor. Rɛy wi̱c kä Juba ala Nuɛr kɛn diaal ca lat ɛn ɣöö cikɛ civilian. Thilɛ Nuɛr mi la civil ɛn tämɛ rɛy wi̱c, ɛ kä Juba kɛ duɔ̱ɔ̱pdan lat kɛ kɔn kɛ jɛ kɔn i̱ kɔn la Nuɛr. So ɛn Nuɛr mi ca nɛn bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n, ɛ wa ji̱n, ɛ ram mi hostile kiɛ unfriendly kiɛ bad person, ɛ kä waŋ nɛn tin kɔn ti la Junubin, ɛ rɛy wec, ɛ kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cikɛ rɔ̱diɛn mi̱eth kɛ jɛ kɛ ta̱a̱dan ti ko̱ri jɛ. So kɛn they are very happy ɛlɔ̱ŋ kiɛ tɛth lo̱ckiɛn kɛ näkdan näk kɛ kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuɛr. So nɛmɛ ɛ dee kɔn dhil ŋa̱c ɛn ɣöö target in ca thop kɛ kɔn ba target ɛ kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Wherever you are, as long as ji̱n gat Nuɛri, ba yi̱k target. Ɛmɛn nɛy ti kɔn ti la Nuɛr wɛɛw bä tin te rɛy wi̱c kä Juba bä bikɛ rɔ̱diɛn niɛk bä kɛ ɣöö kɛn, ɛ guic kɛn ɛn ɣöö thilɛ kɛ riɛk. Cɛ tha̱a̱ŋ in kɔn la gɔ̱r ɛ jiäk kɛ kui̱ Nuɛri, kuoth kɛ Nuɛri, kui̱c kɛn ɛn ɣöö kɛ kɛn nɛy tin juak tin kɔn tin ba wä jiäk run gua̱thdan ci ŋuan diaal cikɛ rɔ̱diɛn riɛt. Kɔn situation ɛ ci forever. La rɔ̱da ri̱tdɛ. Ɛ la retaliation la tëë thi̱n. Der mi jiäk der ni lat walɛ kä raan dɔ̱ŋ der gui̱ny jɛ ɛn ɣöö ci buɔ̱m, ɛ ci thil riɛk ban ŋuan la kä riɛn ɛ shift very fast. So dee tuɔk ɛn ɣöö dee Kiir Mayardit ɛn tämɛ dee thil lua̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ dee yɛ wee ruɔ̱th kɛɛl kɛ kɛn guäth kɔn ti yɛn thi̱n. Ɛ ce̱tkɛ mɛn ci Kiir Mayardit ɛ rialikä ɛn ɣöö cɛ lat pa̱ny ni gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ Nuɛri, ɛ ti cuŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ Nuɛri tɔ̱. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn woc dhɔr Nuɛri. So dhɔran mi ti, ɛ nɛy ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit tekɛ thi̱n. Cɛ lat ɣöö kä woc rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ci helicopter cɛ kɛ bi ŋic. Ɛ mɛn dee kɔn ku lat gua̱a̱k kɔn Nuɛri kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛri ɛn ɣöö ala kɛ rin nhial la bi tɔ̱ go̱o̱nɛ jɛn ɣöö dee kɔn a rialikä. Ɛ ko mɛc mi tëëkɛ mac mi dee näkä kiɛ dee ba̱r kɛ jɛ go̱rɛ jɛn ɣöö ɛn raan bi wi̱cdɛ te cuŋ, especially nɛy kɔn te kä Pangak, ɛ kɛnɛ Nasir, go̱rɛ jɛn ɣöö wi̱cdun bɛ te cuŋ ɛn ciaŋ ko ɛn Kiir cɛ rialikä ɛn ɣöö bɛ kɔn näk. Ɛ kä go̱rɛ jɛn ɣöö mi tëëkɛ guäth dee na rɛn tɔ̱w thi̱n kɛ kɛn mi ci kɔn tekɛ na dee kɛn kula dɛrɛ gua̱thdan ci helicopter ci ben. Ɛn helicopter ci ben kɔn ŋäc kɔn ɛn ɣöö la bikɛ wäär la bikɛ kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ bakä wa̱a̱, so kɛn guäth kɔn la bikɛ jɛ mi ci na tɔ̱ɔ̱c guäthni. Ca wi̱c ca jɛ moc kɛ nɛy ti thi̱n kɛ dee nɛy ti kar refugee ni kiɛ mɛc di̱t. So dee nɛy tɔ̱ dee kɛ jek. Ɛ dee dɔ̱ŋ dee ŋua̱a̱ŋ a ba ri̱n nhial yɛn ba jɛ bo̱k, so dee kɛ dual. Ɛ nɛ mɛn dee ra kɛl mi dee wä kɛn kɔn la ŋuɛ̈ni Nuɛri kɛ jɛn kui̱c ɛmɔni. Ɛ nyɔk mi wä kɔn ruac kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛ kui̱ Par Kuɔl. Par Kuɔl ɛ ji̱ ram naan ci gua̱a̱th Dak Riek Machar ci ka̱n. Ɛ kɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ moc kɛ ni buɔ̱ndɛ. Tëëkɛ buɔ̱n mi tekɛ kɛɛl. Ruac nam ruac kɔnɛ. Duɔ̱ɔ̱pdan nakä jɛ kä Pangak tëëkɛ tet thi̱n bä, 'cause ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin, ɛ kulɛ tekɛ tet kä lia̱a̱n Nuɛri. So ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱r ni ɣöö rɛy wecdan ti kɔn kɛ nɛy ti kä Jɔŋley, ti kɔn nɛy ti kä Upper Nile. Upper Nile kɛ kɔn kɛɛp mɔ, Jɔŋley bä kɛ kɔn kɛɛp kɛn kua̱r diaal ɛ thi̱n la governor kɛ Nuɛri. So mi bit kɛ nyuɔth jɛ gua̱a̱r ni ɣöö nhɔk kɛ ni ɣöö ba Nuɛr ba kɛ näk. So kɛn nɛy ti kɔn ku kɔn kɛ refer ni ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la Nuɛr wɛw, Nuɛr wɛw tin ba ji̱ gärun, ɛ kumɛ Kiir Mayardit gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn wä Nuɛri wä kɛ ŋua̱a̱ŋ, bi Riɛk bɛ wä rɛy wi̱i̱ tin kɔn tekɛ thi̱n. Kɛn i̱ kɔn kualɛ jiök ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi te rɛy Nuääri kä ŋi̱i̱c jɛ gua̱a̱r ni ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit woc rɔɔdɛ rɛy Nuääri kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn bi bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɔwä ci kɛn lat pua̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ ɛnɔnɔ. So, kɛn nɛɛkiɛn kɔn cuŋ kɛɛl kɛ kɛ dee kɛ wä kui̱diɛn. Nɛmɛ cɛ jiɛɛn kä kumɛ, cɛ wä kä ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäär ŋäc kɔn ni wän. Thilɛ kumɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi dee nɛɛkɛ, ti lat ɛn ɣöö kɛ nɛɛkɛ dɛr kɛ näk thilɛ jɛ. Ɛnɔ, cia min dan ca lat ɛ Michael Makuei Lueth ci kɔn lat already ɛn ɣöö cia lat ɛn ɣöö ɛ jɛn i̱ hostile community kɛ nɛy tin ŋuan in kɔn ti thi̱n. Cɛ warɛgakdan ɛ a lɛl ɛ Nuäär kɔn tekä Juba, cɛ yak. So, ca jɔwdiɛn ca liŋ ɛn tämɛ nɛy kɔn tekä Juba. Ɛ nyɔk thil mi kɛn ɛ condemn, cäŋ mi ca naan näk kä Fangak, thil mi kɛn ɛ lat. Cäŋ yɛ dan ca naan näk kä Nasir, ŋu ci kɛn lat, zero, thil duɔ̱ɔ̱r mi kɛn lat. The same thing walɛ thil mi kɛn ɛ nyɔk mi lat kɛnɛ. Cɛ warɛgakdiɛn ca jɔw loc ɛ Michael Makuei Lueth. Ŋäc kɛnɛ gua̱a̱r ni ɣöö Michael Makuei Lueth, kɛ Cuɔl Thɔn Balok, kɛnɛ diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn tin te gua̱a̱thdan ɛ ruac cɛ Doctor Lomuro thi̱n. Doctor Lomuro wa la̱th ni jɛ thorɛ kɛ tetdɛ ɣöö lat ɛmɛ. Ma thilɛ power. Mɛ mi wek gat rɔ riɛt piny kɛ jɛ mɔn ɣöö i̱ ba jɛ woc ba jɛ lɛl di thilɛ power. Ram mi naan ɛn lät nɛmɛ ɛ Michael Makuei Lueth, ɛ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit, Bol Mel, Cuɔl Thɔn Balok, kɛ wut i̱ cual kɛ Paul Nang. Kɛn this team kɛ jɛn Michael Makuei Lueth puɔ̱nydɛ. These are the people tin kɔn tin kun nɛmɛ ku rialikä. Wow, dɛm ni jɛ baŋ wut i̱ cual kɛ Doctor Lomuro ni. Ɛn tämɛ cu Nuäär cikɛ bɛt wi̱i̱, cikɛ biɛt. Thil mi lat kɛnɛ. Kä mëë cäŋ ɛ rual kɛn ni ɣöö tëë mi lat kɛn ɛ ba Doctor Lomuro ba jɛ wee tɛm ca wut ɛ cɔal kɛ mɛ Michael Makuei Lueth, nobody is talking. So ca zero. So what is the way forward then kɛn ɛ kä kɛ? So which mean that thil mi lät kɛn ɛ Par Kuɔl puɔ̱ny min kulɛ ruac ni ɣöö jɛn i̱ ram kɛl mi go̱o̱r bi mal bɛ ben ma go̱o̱r ni position dɛ kä ruaar thil position ni dan dɔ̱diɛn mi go̱o̱rɛ. And now min ni thi̱n jɛn ɛ kɔn wɛrɛ mi go̱o̱r ni ɣöö banɛ wä nhiam go̱o̱r kɔn mat. We need unity. Go̱rɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Dee kɔn rik ti̱ti̱ dee kɔn kul ka̱p cuɔ̱ŋ kɛɛl. Otherwise cɛ bi gua̱a̱k kɛ kɔn. Ɛnɔ. Banɛ kɛ wä loc ni gua̱a̱m bec bec ɛlɔ̱ŋ. Mi wee tëë ci kɔn tekɛ mat ci kɔn ni tin jiäk ala bad fruit tin kɔn te rɛydan mi ci kɔn kɛ woc. Ni ɛ kɔn ɛn kul ku kɔn ɛ yar wee tëë ci kɔn kɛ woc rɛydan. So by any mean thilɛ ci kɔn bi min tekɛ mal kä ci kɔn ja̱a̱ŋ ɛ tëë ci kɔn kɛ bi min joc. So ti kɔn kɛ ni ti jiäk rɛydan ni ti kɔn ɛ kuany kɔn kual naŋ raar. Tɛ̈ɛ̈ni kɔn. Ti muɔc kɛ ji̱ kɛ yio̱w. Okay, ba ji̱ mi kɛ yio̱w ni ɣöö ji̱n wer näk Nuääri, wer bi raar ɔ bi tuɛt piny gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ Nuääri ti go̱o̱r ni ɣöö ba jɛ luɔ̱th kä jɛn ɔni dualɛ kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ ko̱o̱n Nuääri lɛ kɔak. So mi kɛn kɔn ran kɔn mat, so thilɛ way out kä kɔn. So nɛmɔ ɛ duɔ̱p kɛl mi dee kɔn ŋa̱c kɛ kui̱n ɛn kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kɛn itin kɔn tin cuŋ kɛ Par Kuɔl kɛɛl. Kɛ ɣöö thilɛ mi lät kɛn right now, nakä now Fangak, what are they doing right now? Nothing, zero. Thilɛ mi lät kɛnɛ. And they will never condemn it kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ma dual kɛ jɔ. It's good ɣöö dee kɛ dual. Of course ci kɔn go̱r ni tëë mi jiäm dee tuɔɔk kä kɛ dee raan dee rɛ biɛt. But mi cɛ tuɔɔk kä ɣöö tëë kɛ chance mi dee ruac kɛ jɛ ma you can talk, otherwise you can keep quiet. Kiɛ dee rɔɔd woc rɛy kumɛ kä jɛn jɔwdan go̱r dee nyuac kɛ kɛɛl in bia tekɛ mal.